Kan biakmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Sunparnak vialte mah ta si zungzal ko seh. Tuni chunin Bible cawnnak, upa Bible cawnnak kan van thawk ṭhan hna lai. A luan ciami December thla ah khan pastor te kan ṭhu hna i kum hramthawk zong an si lai, rianṭuantu i thlennak zong si lai caah hin Khrihfabu Bible cawnpiak ningin i ṭhihruainak kong hi Bible study i pe seh ti kha kan biachahnak si. Keimah kha no bik ka si nain khan nangmah nih study vun tuah law vun kan pek piak ko kan ti ca khan keimah zong thlen hnih hrawng kha caan an ka pek i study ka tuah i ka cawnmi chung siseh ka hmuhmi chung in khan thla hnih thla thum chung hrawng kha Khrihfabu Biblical Church Leadership Khrihfabu Bible cawnpiak ningin i ṭhithruainak i ṭhithruai dan timi kha kan zohṭi dingin Bawi Khrih min in kan sawm hna. Bible ca kan van rel colh ko hna lai. Pakhatnak ah Bible kan mi kan um si ahcun Efesa dal linak kan kau ṭi hna lai. Efesa dal linak Efesa dal linak caang linak zawn te kha Efesa dal linak caang 11 nak in khan ka vun kan vun zoh ta hna lai. Keimah nih ka vun rel ko lai. Efesa dal linak caang 11 nak in khan 13 nak tiang ka hun rel lai. Mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. Amah kha a si ti chim duhmi cu Jesuh Khrih kha a si. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna i a cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte cu hi bantuk Khrihfa rianṭuan awkah a timh hna. Cucaah kan zumhnak le Pathian Fapa kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan kan i fonh dih kan i fonh dih lai. Nutling patling kan si lai i Khrih tlinnak a san ning taktak zong kha kan phan ve lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan hnulei ah khan ka hin Reverend Doctor Ngun Kham hmang in Khrihfabu hi zeidah si timi kha kan zohṭi cang hna. Khrihfabu a hmuitinh hi zeidah si ti zong kha kan zohṭi cang hna. Cu chung tein review kan van tuah ṭhan hmanh hna lai. Khrihfabu, what is the ultimate mission of the church? Khrihfabu a hmanung bik, a biapi bikmi a hmuitinh cu zeidah si ti kha kan zoh cang. Cu chung te cun kan review kan van zoh hmanh hna lai maw? Pakhatnak ah cun Mathai dal 20 le dal hnihnak a si. Cutu Mara holh in the great commitment ti kha si. Lai Lai holh in cun nawlbia ngan kan ti hna. Nawlbia ngan cu zeidah si? A pakhatnak ah na Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na thazaang dihlak in na dawt lai i nangmah naa dawt bantukin na innpa na dawt lai ti kha si. Bawipa dawt hi zeidah a si, innpa dawt hi zeidah a si ti kha ahin Reverend Ngun Kham nih tlamtling te a kan cawnpiak cang caah kan nolh ti lai lo. Cu nih hi cacang nih hin Bible prophet hna nih chimchung bi vialte siseh Bible nih rak ṭial hnawhchanmi vialte kha a tling dih ti kha kan hmuhmi kha a si. A pahnihnak ah cun zei si ti si ahcun the Great Commission ti si keimah nih cun rian lian ngan ti khan ka leh. Bawipa nih vancung a kai lai ah Matthai 28 nak ah fiang tein a kan chimmi cu nawlngeihnak vialte pek ka si cang. Cucaah vawleicung khuazakip ah va kal u law a ka zultu kha va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u law kan cawnpiakmi hna an hngalh khawhnak an zulh khawhnak hna ca dingah va cawnpiak hna u. A zungzal tiang caan dongh tiang kan umpi hna lai timi mission rianṭuannak evangelist discipleship i sersiamnak kha a si. Cucu zeidah si zong kha ka hin Reverend Dr. Ngun Kham nih ṭha tein tlamtling te kan cawnpiak cang caah ka nolh ti lai lo. Hihi Khrihfabu a hmuitinh si thlen awk a ṭha ti lo. Khrihfabu kan dir lai hmuitinh dang kan ngei lai ti kha cu pial sual si cang. Zeicahtiah Khrihfabu a vision a mission cu Cathiang ah fiang tein hmuh a si cang. Khrihfabu dirhtu cu Jesuh Khrih a si. Inn an sak tikah foundation cu Jesuh Khrih si i vanpang hna kha prophet hna le lamkaltu hna hmang in Khrihfabu kha Bawipa na rak dirh cang. Cu chung i i cawnpiak ding le i zohkhenhnak i ṭhithruainak zong kha tanai kan van relmi chung khan tlamtling tein kan van hmuhmi ka si. Caan ka i lo tuk caah ka van lan ko lai. Asiahcun Khrihfabu i ṭhithruainak nih a hmuitinh cu zeidah si hna? Khrihfabu hruainak hmuitinh cu zeidah si hna? What is the purpose of the church leadership? Ti khi biahalnak ngan cu si hna. Tunai kan van relmi ah khan fiang tein hmuh a si. A pakhatnak ah hika hin Mirang holh kan van rel ṭhan hmanh hna lai. A tang khi Mirang ca si. Mirang holh cun a van timi cu And he gave the apostles, the prophets, the evangelists, the shepherds, and teachers for what? Why did God give those leaders positions? Number one is to equip the saints. Why? For the words of ministry. Why? For building up the body of Christ. Why? Until we all attain to the unity of faith and the knowledge of the Son of God and to mature manhood to the measure of the stature of fullness in Jesus Christ. Ti kha si. A hmasa Mirang holh nih hin a hman i khoika translation paoh hi ka zoh cang i equip timi an hman dih. Lai biafang nih a khek deuh lo ka hi. Equip timi hi hika zawn ah hin kan vun hmu deuh lo. Equip nih Bawipa nih hruaitu hna cu a thim hna tikah cawnpiaktu pastor hna a thim hna tikah zei ruangah dah a thim hna ti si ahcun a hmasa bik cu equip caah a thim hna. Kha equip cu kan van zoh hman hna lai. Equip timi cu sersiam ti khi Lai biafang in a sullam cu si. Kan pa David Van Bik a lehmi dictionary a dang dictionary kha ka van kau hna i equip ti khi ralthuam hei ti bantuk zong khi an van leh i thuam hei ti bantuk kan on leh. Sihmanhsehlaw Bible biafang nih equip tiah a sawh duhmi cu sersiam ka si. Leadership position kan um tikah a pakhatnak hi kan i tinhmi cu Pathian mi hna sersiam ka si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan Khrihfabu bia kan hal dingmi cu OB in, EC in, board le ministry vialte nih Pathian minung hna kan sersiam hna maw ti hi kan biahalnak ding cu si. Zeicahtiah Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu pakhatnak ah sersiam ka si. Sersiam timi sual cu kan van zoh ṭi hmanh hna lai. Mirang holh cun leaders are not meant to do all the ministry work themselves. Hruaitu vialte nih hin cun anmah tein zeizong te hi tuah ding a si lo, tuah phung zong si lo. Pakhatnak maw sersiam timi langhtermi a pahnihnak ah a vun langhtermi cu zei si ti si ahcun hruaitu nih cun zeidah tuah lai? Hruaitu nih cun zumtu vialte hna kha a sersiam hna lai, a hruai hna lai i cu a ṭhuaimi hna cu zeiruang a ṭhuai hna lai? Pathian rian ṭuan awkah a ṭhuai hna lai. Khrih muisam keng awkah a ṭhuai hna lai ti kha a chim duhmi si. Hruaitu nih cu Pathian rian ṭuan kho dingin zumtu hna sersiam kha a hmasa bik kan rian a si. Sersiamnak a hun ter rihmi cu Khrihfabu leadership pi nih a zoh dingmi cu kan mipi hna nih hin zei bantuk pahrang dah an ngeih ti hi kan kawlpi hna ding zong hi cu sersiamnak a sawh duhmi si. Kha kan pahrang pawl Khrihfabu ah kan pahrang kan ngeihmi hna kan i kan i hngal cang maw? Cawnpiaknak in Khrihfabu i ṭhithruaitnak in kan hmu cang maw? Cu lawng si loin cu kan pahrang thlarau nih a kan pekmi Pathian thlarau nih a kan pekmi kan pahrang thlarau laksawng hna cu kan hngalh kan hmuh lawng si loin kan theih lawng si loin kan hmang kho maw ti kha biahalnak cu si. Cu hman khawhnak ca ding ahcun Khrihfa bupi nih hin lam a kan sial piak maw, hmunhma kan ser piak maw ti zong kha a biapi tuk. Kha bia kan hal ṭhan dingmi cu Khrihfabu pastor in OB in EC in board le ministry vialte nih kan chungtel kan member hna hi an thlarau laksawng kan hngalhter kho hna maw? An thlarau an hngalh khawhnak ding lam kan sial piak hna maw? A hngal cangmi hna nih Pathian rian an ṭuannak dingah kan sial piak hna maw? Kan ser piak hna maw? Hmunhma kan pe hna maw? Ti kha a pakhatnak biahalnak cu si. Kan vun len rih ko hna lai. Cucaah khin ka vun langhtermi hmanthlak khi a ṭha ngai ka ti. Sobul le sersiamnak maw khikhi ka van langhter duhmi si. A pahnihnak ah Biblical leadership is not biblical leadership is equipping, not controlling. Bible cawnpiak nih Khrihfabu hruainak cu uk si loin sersiam a si ti kha pakhatnak ah ka van chim duhmi si. Ka pahnih kan van lan rih hna lai. Ka hin kan van hmuh rihmi cu pahnihnak ah cun zeiruang dah sersiam a si? Pathian rian ṭuan awkah for the work of ministry. Hruaitu nih cun cu thlarau laksawng a hmumi hna, a ngei cangmi hna, kan zumtu vialte kha kan dihlak thlarau laksawng kan hmu dih. Cu vialte an thlarau laksawng an hman khawhnak ca dingah thazaang pek a si. Kha thazaang kan i pe maw? Kan Khrihfabu hi kan chambau bikmi cu kan chim hna lai. Thazaang a pek si. Keimah zong thazaang ka pemi nan tlawm tuk ka pe deuh ko. Kaa dawh pa lo zong hin pakhat le pakhat thazaang pe hna usih. Mah lak ah pastor kan zual bik. Pastor nih thazaang pe kan thiam lo tuk. Pathian rianṭuannak ah a biapi bikmi cu mu thazaang pek a si. Hruaitu nih OB in EC in committee vialte nih pakhat le pakhat thazaang kan i pe maw? Kan member thazaang kan pe hna maw? Kan i ton tikah thazaang kan i pe hna maw? Ti kha kan i biahalnak ding cu si. Thazaang aa pemi hi John Maxwell hruaitu hruai, uh, hruaitu hruainak le catial thiam taktakmi minthang taktakmi John John Maxwell nih timi cu hruaitu ṭha cu thazaang pek a thiammi an si a ti. Zeicahtiah thazaang pek an thiam tikah anmah nih khan rian an ṭuan ti lo. An pawngkam minung hna kha an tha an thawhter hna i rian an ṭuan e a ti. Mah te rian ṭuan dih phung si pawngkam minung hna kha rian rak ṭuanter ding ka si. Khakha kan bau ngaimi si. Kan pale te zong kha thazaang pakhat le pakhat i pe u. Kan kan fang kan nau le hna zong kha choir kha nan sa thiam lo kan hngalh ko. Kan cawn lio si thazaang kan pe u. Nan kan si kha kan ṭhangcho hlei lai lo. Thazaang tu kan pe u. Takhin ei sersiamnak cu si ti kha fak deuh te vun chim ka duh. Ka van kal rih lai. Nifatin te hi kan thlarau cu laksawng Pathian rian kan ṭuan khawhnak ding ah khan pakhat le pakhat ka thla a campiak ding hruaitu nih cun thla campiak ding kha kan si. Ka van lan rih ko lai, ka caan dih deng cang caah. Zeiruang dah thazaang kan i pek, zeiruang dah kan i sersiam ti si ahcun kan zumhnak kha a ṭhanter. Khrih pum kha a ṭhanter. Zumhnak a ṭhanter lawng si loin kanmah hrimhrim kha Khrih muisam keng in kan ṭhang. Ka kha duhmi si. A donghnak ahcun thei kan tlai. Khrih the fullness of Christ ti kha ti. Khrih muisam keng in thlarau in kan ṭhan tikah thlarau thei kan tlai chinchin. Cahcun Khrihfabu nih leadership nih aa timhmi a hmuitinh cu zumtu vialte hna kha nan thlarau laksawng hngalhter hngalhter lawng si loin nan hman khawhnak dingah lam sial piak lam ser piak lawng si loin cu a hmang cangmi hna thazaang pek dirkamh cu lawng si loin thlacam piak cu hnu zeidah cang thei a tlai. Theitlai tikah Khrihfabu a ṭhang i Khrihfabu hmuitinh a simi The Great Commandment nawlbia ngan le rian lian ngan kha kaupi kan ṭuan kho. Cun tuchun ah khan ka bia donghnak ah bia hal cio hna usih. Kan board le kan ministry cio deacon upa hna nan sersiam maw? Nan hruainak in nubu upa hna nan sersiam maw? Mino hna men ministry hna kan sersiam maw? EC upa vialte hna kan Khrihfabu committee vialte hna kan i sersiam maw? Thlarau kan laksawng kan kan ṭhanter maw? Kan i pumpe maw? Thei kan tlai maw? Ti kha a hmuitinh kha tuchun caan ah thazaang pek kan duh hna i Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hmaizerh lei ah kan van pe rih te hna lai.